Heddiw ni'n mynd dangos i chi sut i chwarae Among Us. Hwrê! Heddiw, fi mynd i esbonio chi rhai o'r rheolau mwyaf syml Among Us a sut i chwarae'r gêm. Reit, felly, ar ôl lawrlwytho'r app a mynd mewn iddo fe, Byddech chi'n gweld hwn. A wedyn, how to play, mae fe'n dangos fel i chwarae. mae'n eitha hawdd. Mae jyst yn dangos rai bethau, ond fi mynd i dangos bach mwy o bwyntiau. Ar free play, chi'n gallu ymarfer i chwarae. Felly, os fi'n mewn i ddysgeld, chi jyst cerdded o gwmpas. Neu task. Ie, felly, fi'n mynd i dangos i chi sut i symud. A fi'n mynd i aros ar free play, ond fi'n mynd i dangos i chi sut i mynd mewn i gemau eraill hefyd. Felly, mae Among Us, chi chi dewis sawl chwarae, ond fel arfer mae 1, 2 neu 3 imposter, mae pawb arall yn crewmates. Mae'r crewmates yn trio... Ffeindio mas, pwy ffeindio yw'r pwy imposter. yw'r imposter a neud tasgu nhw. Ie, ond mae'r imposter, mae nhw yn trio lladd pobl, stopio nhw rhag gwneud y tasg, a stopio nhw rhag ffeindio mas taw nhw yw'r imposter. Felly, i symud a gradur, W yn mynd i fyny, S yn mynd i lawr, A yn mynd i'r ochr, D yn mynd i'r ochr arall. Ar tablet, bydd rhywbeth fel hyn yn dod, a byddai'n dangos fel hyn. Yr un peth ar ffôn hefyd. I wneud tasg, bydd y botwm space yn goleuo. Wel, bydd botwm fyna'n goleuo. Felly pwyswch space. A fan hyn mae fe'n dangos bethau. Felly pwyswch be imposter i fod yn imposter. Felly chi'n methu lladd ni. Wel, mae dummies ma. Ond, ie, dyma un dummy. Fi'n mynd i lladd y dummy hyn. Fi wedi lladd y dummy. I fento, wel, rhywbeth o bach fel teleporto. Pwyswch space. Chi dewis ble chi eisiau mynd i. Fi'n mynd fan hyn. Mae sabotage. Chi roi'r golau ffwrdd. Dyw e ddim yn mynd i fod yn dywyll ni, ond os crewmates a bydd y golau mynd i ffwrdd, byddai'n dywyll nhw. A i reporto corff, pwyswch E. A unwaith chi'n neud hwnna, bydd emergency meeting yn dod fyny. Felly mae'r dummies yn mynd i foto yn automatic. Fi eisiau mynd i foto am dummy 6. Dummy 6 yn sus. Reit, felly, sus is suspicious, rhaid chi'n gwybod. Mae rhywun wedi fel eisiau amdana i. Felly, i pwyswch C i agor chat, neu clicio yna fe. A just teipio beth chi eisiau gweud. A wedyn, os bych chi'n chwarae gyda pobl eraill, public, fod dim rhaid chi pwysio proceed, ond mewn free play, rhaid chi pwysio proceed. O na, dim dummy 2 oedd yr imposter. Felly, mae'r gol o dal i ffwrdd. Chi felly tylu. A chi'n gallu gwneud emergency meeting, sydd bach fel yr un peth, a os chi'n gweld corff a reporto fe. Felly, fi'n mynd i trwsio gola. Fi'n mynd i pwysio space. Fi'n mynd i clicio ar ddau, sy'n trwsio gola. Dyw e ddim yn... Dim lot o bobl yn trwsio gola os mae'n imposters, achos mae'n haws i'r imposters os mae'r golau ffwrdd. Ond mae'r crewmates yn trwsio nhw. Felly, ie. Ie, fi'n mynd... Chi pwysio space i neud emergency meeting. Pwysio bottom na, i wneud e. A wedyn, hefyd chi'n weld dewis pa tasks. Felly, os fi'n mynd i ddim bod yn imposter, fi'n mynd i wneud cwpl o tasks i dangos i chi, a wedyn bydd ni'n gorffen. A hefyd, fi jyst mynd i dangos i chi sut i mynd mewn i gwneud arall. Felly, ar yr un hyn, na chi tapio i saethu'r asteroids. Eitha hawdd. Mae'r rhan fwyaf o'r tasks yn eitha hawdd. A wedyn, unwaith chi wedi cael 20, bydd y tasg yn cael lawr ar ben ei hunan. A yn gweud task complete. Un enghraifft arall o tasg yw swipe card yn yr ystafell admin. Lle chi'n swipio card. Ie. Mae'n chi'n neud ar cyflymder cywir. Ond mae gyda fi trick i chi.
Sleidiwch efo ni fyna'n araf, a wedyn yn gyflym i diwedd. Wel, na ni. Mae hwnna wedi gweithio. A wedyn, reit, dyma ni ar yr tasgiau a sydd wedi bod yn imposter. A dangos i chi sydd wedi mynd i game public nawr. A hefyd i gael y game, pwyswch gweld peth na sy'n edrych bach fel teir, pwyswch leave game. Angharad nath cael fe'n teir, ynddo fe? Ie. So, i join y game, pwyswch online, find game, a chi clico ar un chi eisiau bod. Mae lot o maps gwahanol, er enghraifft. Mina HQ neu Paulus, a The Skeld oedd un o'n i newid bod i. Felly, fi jyst mynd i ymuno un yn gyflym. Fi jyst mynd i aros i... weithiau mae'r game yn ei dechrau. Felly, ie. Dyna fi sut i chwarae Among Us. Felly, diolch am wneud. O, fi'n imposter. A pwyswch cyw i llaf, nes i anghofio gweud hwnna. Hwna'n un peth yn mwy pwysig fel imposter. Ond diolch i wylio. Mwynhewch y chwarae. Ta-ta. Ta-ra!